Di halaman nami ina nami di bagasan lasti roha taparane marokata asal kota parminggu keluarga di bagasan tikion jala jumolo tapahimpul rohata matanya kita di bagasan rohata beku. Amin. Di bagasan roha mamadong yata itu debata nama alam hagogo dihita lau mamulus lagamina masa di parbuat tasigan pari tapu kama parminggon keluarga sadarian sinundangan di topik minggu mawas do topiku tu debata atau tapu jima tuhata marede itas yang bukede nomor 10 ayat sada dohor 2. Marhite goarni debata ama do goarni anakna Tuhan Yesus Kristus do goarni to di perbadia na tumapa langit do otanon. Amin. Kisah pamahamu somang poso-poso na iparutubui disusun na degan na somangasi asa langgadamu marhite siani molo tumunga di daikamu basar lingkungan. Puji kamu ma debata hagogotai, olapok kamu ma debata nisijako. Haleluya. Martania mahita. Ale Tuhan dewata para siroka nasumurun tidak hatamno ikomana kami jalama terakdo Tuhan Yesus Kristus asarat kami dohot ibano tuhasanaton say parokai na kami asa uduk kami tulomo neroham jalakot kami dihapusyaw na kure asa taktong makirim dihagegeyo dohot dihasanaton sobo sileonom tu akka na posea. Amin. Mari diitas yang bukede nomor 557 ayat sada 22.
jala diparbadiai. Dia do lapatani Ondo ikon hari rohata debata jala ikon holo rohata di bana asaunang tois rohata diajar nasian hata debata ikon baria rohata di debata di rohata jala ikon ringkas rohata domangihon do mangguruon atau ramangi dogogo manita tuado pani tuata. Ale Tuhan debata sai pagogoi mahami mangulahon namabar tupati uni. Amin. Mare de maitas yang mujede nomor 170 ayat 2.
anu hayang. Songon poso-poso na ibarat tubuh, wasana hamu disusun agama, nasawa kalau asal nagoda hamu hormoni baik halau. Molo tunang didai kamu kabasarone Tuhan. Ainunga didapoton hamu ibana nasongon batu namangulu, na binolokon ni jorma, alai na pinilit jalan harga ia dibata. Sai olonga nang hamu paulion songon akka batu namangulu. Gabe bagas partodion jalaka malimun nabadia. Lama buan akka pelean partodion kalomon nilokani dewapa makite-hite Yesus Kristus. Ima sahatna martua mana tumangingon halkani dewata jala nampelsa. Amin. Mari debaita yang bukede nomor 715 ayat 1-22.
Dameni debatana sumurung sian salut roha imana mangaramuti hati-hati dohor pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhantai. Amin. Amanami ini nami donga sa porsiaon di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Ia turpuk jamita di hita apala di mingguta sadarion iman atar surat sian buku ni par pasalmen bindu 42 mamuka mesian ayat sada sahat rodi ayat onom songonom ma di dok disita pai hutihut ma ujahama dihita. Ende si podaun sian akka anak ni si Kora. Songon pakkalunguton ni ursa di akka guluan. Songonido pakkalunguton ni tondikku tuho ali debata. Maungos do tondikku di debata na mangului. Andiga petol hasau asa huida bohini debata. Say ililukku do si panganokku arian do borngin. Ay manipatari do di pandok tuau di dia do di Batam. Molo sa pala marningo tau di si jadi usema huilala rohakku di bagasan. Na uduriau na jolorap dohot akkana torok manoput bagas ni debata. Uhut marsuara olop-olop dohot puji-pujian rap dohot akkana lau marari raya. Buasa saya tukiho aliton dikku jala buasa saya rusak ko di bagasan au haposi ma debata ai saya na pujiok kudope ibana hatuaon ni bohikku jala debatakku olah ni masahatna amanami inanami donga sa porsian di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus molo hudok nuaing sonari tu hita denggando taruli paru kilo kita. Mungkin songon namoldo jalo otak di tengah-tengah ni hamaolon ni ngolutta si sonari. Alai hudok tuhamu ulido manang denggando mulodong paru kilon. Ala memang ido si tongna. Sian paru kilon namasa di ngolutta. Sian akka arsak namasa di ngolutta nang alani parsahiton nang alani dia vei siani boy do hita marsiajar manang adong do na denggan na boy taputihi sian akka hamaulon dohot paru kiloni amang inang asa tapabagas turpukta di ari sadarion didok ibana ison ende si podaun sian akka anak ni si Kora undo piga pasalmen namar haroroan sian akka anak ni si Kora pinopar ni si Kora atong isi do si Kora asa boy tamar siajar hita sautik sa sitongna ditaringoti do ibana di buku ni opat Musa bindu 10 di sini ditaringoti do si Kora na mangalo debata dohot mangalo si Musa jala di uhum debatado nasida ala dak prosea nasida nan sinuru ni debata si Musa jala dak prosea nasida di hata ni debata alai di ujungna dak sude mate pinopar ni si Kora di bindu 26 sian opak Musai adong do akka anak nana mangul akka anak ni si pinopar ni si Kora ala gabiom mamuse na manurapton akka ende puji-pujian manang pasalmen tu bahen hasangapon ni debata ala ni benar dapat kita masonari pasalmen 42 ima ende na sinurapton ni akka anak ni si Kora dison di patari dahon dosada hauason lungun ni rohani nasida makasi holhon debata halak na marukil halak na sayadok akka arsak di ngoluna di halunguto nido debata ahado na marsak di ngul ahado arsak di rohani di ngolu ni anak ni si Kora ima sian na jolo naung di debata opung ni nasida manang natoras ni nasida
Gabi songo sada arsak di nasida di tonga-tonga ni perdalanan ni bangsoi. Ala saya dipagi bangsoi do akka cerita-cerita noksalku. Akka saya ido dituri-turihon tu akka pinopar nasida. Ala ni gabi di rohan nasida ma ikom mulak dong se hami tu debata. Ikom mulak dong se lomo rohani debata marnida pinopar ni sikora. Ala ni masai di bagasan pembaras somonima dihalunguton nasida debata. Mulu si Daud pe ido ibana do dihalunguton ni mana do debata. Tabotu do alani kahamolon di goluna, alani kahamolon di keluargana, di rumah tanggana. Alai opiak kahamolon di tonga-tonga ni kaparukilon di tonga-tonga ni keluarga manang anak kom pinopar ni sikora. Malungun nasida tu debata. Buasa masihol jolma tu debata. Buasa masihol jolma marnida debata. Pola digombarhon nasida di son-songot pakalnguton ni ursa di akka guluan. Di aib. Daksongon ursa na dong di hitaon. Murado iman dapat aib. Alai ursa na adong di tanah Israel di Kanaan. Memang macai moldo man dapat aib. Alana aib pe si patasungi mahiyang do di si. Alani panasna. Alani mataniari. Jalin mata bayak kombin waing sihol ni ursa laho mandapotun guluan manang aiki somoni magobaran sihol manang lungun ni rohana sida laho mandapotun debata naing idaon ni nasida bohi ni debata taingot dui ganuk hari minggu di pasu-pasu jal diramoti Tuhan debata amaho disondakon Tuhan debata ama bohina tuho jala asima rohana bidaho didopakon Tuhan debata ma bohina tu ho jalan di pasar horma damena tu tondin. Lapatan na buasa dilului jol mana mardosaon debata ala masihol hita. Masihol hita di pasu-pasu ni debata. Di hadameon ni debata. Di pandonganion ni debata. Di asingi rohani debata. Asa tapakilalahon nasoboy hita mardalan di golu siganopari iya so ala asidot kolong ni rohan ni debata. Sa ililukku do si panganokku arian dot borngin ay manipatari di pandok tuau di dia do debatam. Ya adong jolma naso porsea adong namandok adang marbugu debatam. Ya, mungkin zaman sekarang dinamasa dihita penuai ai dia do hapor siomu i dia do di Batam adang didongani ho awasa dang marminggu ho awasa pula biar ho tu virus corona ai dia do di Batam ape dak songoni nanang do hono ni turbu kotu hita dang nagabe ala disukut jolma i dia do di Batam gabe telanggar aturan-aturan di pemerintah dohon akka poda-poda nasitong asa daw hita sian parsahiton manang virus corona. Alai boy do talului debata di bagasan Jabuta. Boy do talului debata di bagasan Tangiang nata pasahat si Ganopari. Boy do hita pajupang do debata di bagasan akka Tangiang nata pelehon nata sombahon nata pangidohon di ngoluta si Ganopari. Alani molo isukun di dia do debatam ido mambain gabe lungun rohani nasida alai hita nang dihamonakon Tuhan Yesus Kristus taboto do di dia do debatatta. Alani ima turpuk taon buasa saya tukiho alitud diku jala buasa saya rusakko di bagasanau. Moludung do takkas hapor siot tadi haheon ni Tuhan Yesus Kristus nata pestahon do pe iming kuna salpo. Suku-suku sungonon ngaikon boy be alusatta di bagasan dirita. Jala dohonot tabe unang bisa itu kiho alitu diku ala kuasa ala nu ngamonang Yesus Kristus. Holani do nata pangasahon yang mendalan ngulus gampari. Alani molodok pe parukilon, molodok pe arsak, molodok pe hamaolon, ikon marhitisiani ikon marsiajar do hita parjolo evaluasi diri. Napa dua hon marsiajar mananda debata alam sohot tu debata. Patuluhon marsiajar mananda dongan natoro sian akka hamaoloni. Anggiat marhiti akka hamaolon na diluas ni debata tu hita. Gabe lam malo hita mananda diri.
lam malohita marsaur dohot dongan tarlumobi lam malohita manang jam solhot hita manang lam ringgas hita pajupang dohot debata marhite ekatangiang pangiduan nata sembah atau ngamanginang mulak mahita di bagasan pos miroha di bagasan roha na mauas hita di holong ni rohani debata nung ngawe use jala dapot titai marhite hama mati ni Tuhan Yesus Kristus ala ni pos marohatta di pandonganion ni debata di asdot holong ni rohani debata na mangaramuti hita di paralanan ni mulutta sigano pari alai unang lupa mulu di halungutut to debata jaha hata ni debata aisianido hita sombu akka uwasta dijabu tapakke manuang kodang tikila homan jaha hata ni debata bibel tai bukuen de tai mare de mahita ido mual napasonak ko kita amin martang yang mahita mau lihat do puji-pujian disembahan rohana milik Tuhan di hatam nafsahat di hami di aris hadaryon diajari hami milik Tuhan di tonga-tonga ni hamaulon di ngulu paru kilon akka namasa di ngulu nami sigano pari na mau ngasuh hami di pangurupiom wali Tuhan alai nunga huboto hami Kristus Jesus nong mangurupi hami nong hehe sian hamatean ido natuk si pangasahon nami di ngulu sigano pari atong aliam perdigan basa sunton di perbadi itu hami patuguhon ha porsion nami asa unang say mauas jala unang say tuki berohan nami asa dapot tami mual hanguluan tong marhiti kanaman jaha hatam asalam pos rohanami mandalani ngulu sigano pare mau liate mali Tuhan marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tatangyak kumapiliata martangyang mahita. Ali di bata ama namin na di banua ginjang hodo harorwan ni salhut silehon-lehon naringgan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tayo masya nilon ngito hami pilihan nami itu ho. Sa jalan magabiwak na hucus di jolom. Pasu-pasu may dalaramoti asa huparhasiak kami pilihanon. Patimbulon harajon mo di tonga-tonga ni huriam tohot di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti tong dim. Asalam hutan dahami godang silehon-lehon ngito hami. Asalam girgir hai mandok mau lihat itu ho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hosana
Alia manami dari benua ginjang saya pinarbadia magwarmu. Saya Roma harajaumu. Saya saut malu meniru ham di bonu tengon songon na di benua ginjang. Dewan matu ham sadarion hangguan siapa hari. Saya sama dosa nami songon panisa nami di dosa di dongan namar dosa tu hami. Unak kami tu gihot tu pangunjunan balua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jalo hamu pasu-pasu siat Tuhatta. Di pasu-pasu jalo diramoti Tuhan de batama ho. Di sondakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasarhon madamena tutondim. Amin.